Ju ju bekkunore. Ju ju bekkunore. Mo nang olode Sujoy Chakma, tui hoyto mare bekkune sino, ar jara no sino taratte ekbar porichoy dilung. To ami bekkune nam sunye, bekkune sochorachor bekkune degi eji, Himun Chakma nam ekjon success YouTuber. Te ibe olode amar se bor bhei Himun Chakma. Tare do obosso lab no pei ami, maje moddhe ekka durot thai, bestotar karone to ekka eno tangore. To ecche ami tare amar samnedi lab peye. Te ecche ami tattun hiju proshno mane YouTube-ot nini, te YouTube-ot ham gore mui tattun hiju ekka proshno guribatte mui jang. Te proshno guri mane bor. Accha, somossa nei, proshno guri paribi. Accha, Himun da. He, to hocha. YouTube hitte goroj? Mui asole YouTube guribar agedi, mui olode agedi bohut jagat sagori gocchong. Te YouTube guribatte jene je mor planning an olode mui ajote ek bolla paper-ot puchonge ai. Newspaper jare hoide. Newspaper-ot ek polla puchonge online-ottun nahi tenga income gora jai. Te ama Changmaunor background do bekkunor hobor po. Je tara jonommo muro angutte guri, muro angudi angudi jum habi habi olode tara olode ei jibonani olode par gocchon, no bujoj? Bodda. Te ikko olode mui olode mo seyonge olode je ama Changmaune besir bhag olode sagoriyan olode iye goron. Oi do, bujjo? Besir bhag ami sagoriyan, sagoriyan olode bej gurutto don. Pholona bobo hi gore, dobona bobo hi gore, sagori gore. Sagori gore. Te mui siyonge olode sagoriyanor bare onno hiju age ne nei, siyen olode senotte olode mui siyonge test gurinei. Ar sagori gotte gotte olode mui olode ei online-ot research gotte gotte olode Google-ot olode research gotte gotte olode ei bisoyan olode suk peyong guri YouTube nange sittun bole nahi tenga income gora jai. Ei jar karone olode moro family background mane iye orthonoitik obostat ei tenga poije ekkena obab onoton onei oi, siyot olode mane sindi olode sigibatte jene jei, sange do indi do omohodo ei thogebatte jene jei sangodi indi mane balokkani jinis age siyot. Ei jar karone olode ecche gotte hille gotte mane mui idurodi pacchongodi bole. Ei ekken gotte gotte olode ekken mane YouTube, oi je YouTuber oi jeyongodi. YouTuber ekdom success. Duri paro je Changma jador sidikken obode. Changma jador moddhe onnotomo ai. Jemon 40,000-or ugure par oi jeye, tar sidikke mane oi pare, ekdom mane success YouTuber. 40,000-or ugure do hono jone ekhono ama Changma jador subscriber nei. Ejon nei, ja dega jai, mane 2000, 3000, 2000, 3000 ba 5000 ugure na, 500-o agon. Hintu sidukkun mo sanye no onde, siyen ai de, no bujo. Je amar mane Changma sene, amar sene ekka advance level-or ai. To YouTube suru guribatte sale hi hi jinissan madat raga puribo? YouTube asole suru guribatte jene jei, tor patte jinissan jana puribo, siyan olode YouTube-or hodokkani tarar iye age. Ei rules and regulation age. Se rules and regulation ani bodda tui judi mane janoj, bujjoj? Te sekke olode mane tui video banele mane sekke olode jemon mui tore ekko example dong. Jemon mo goran do balok durot noi, Rangamatti. Te idu ei adamo poribessan olode alada, ama adamo poribessan alada. Bujjoj? Ji, te sidu jikke gurinei mui bele sola fera gorong ba indi undi etallo hi hello gurinei suli parong. Idu do sikke guri suli nw parim noi. Siyan. Thik sidikken YouTube-odo niyom kanunani alada. Iyot olode sigon guro video banan, tarpor buro manjor video agon, tarpor dega gelo de tor iyot ei hi hom, ei young generation-o video agon. Bibinno dhoronor, bibinno mane nana babotte video pai. Te iyot senotte olode tor YouTube-o niyom kanunani siga puribo, se loge olode iye siga puribo. YouTube-o niyom kanunani sigi sagai, tarpor olode video banana siga puribo. E video bo olode to mone gor, video bo jemon ikkunu ami camera dinedi video bo guritte noi, dol lager. No bujoj? Ami judi mobile-ot dinedi guri dong, dol no lagilo. Ekka japsa lagilo. Japsa lagilun ba ekkan onnanno dhoronor sikke aro nana babotte lagilun. Footage dol no olo. Dol no olo. Te ikko mane camera, mane camera yo lagibo, tarpor dega gelo de tor technical hodokkani aro somossa, technical aro hodokkani jemon computer lagibo, tarpor computer an tor 4 GB RAM o ugure lagibo, jokke video edit guri, video editing ano siga puribo, no bujoj? Video editing, tarpor video banebatte jene je tor hoda battani olode dol lagibo. Jemon ami judi kuno mone gor, mui judi hoda hong, mo nangan Himun Changma, mui dole dale, mane hoda yo hono jano, no bujoj? Te singiri judi hole, jibe sar video bo, teyo dol no dibo, te mo video bo no sebo de noi. Are te do video bane no jane, te ta video bo hitte sem mui. No ba. Hoda battani dol nei. Mane nana babotte olode tor, mane ei se bisoyani olode tor, se jinissani olode tor siga puribo aro, muloto, bujjoj, bodda? Siyani madat raga puribo. Siyeni madat raga puribo de ai. Accha, tui je YouTube-ot je edok din jabot ham goro, iye goro, tor YouTube-or pijone tor bobissot age na nei? Mane accha. Siyen ekka judi mane viewers-unore ba jiune sadon mane ekka hobe. Iye, ama Changma jador lai, Changma jador lai bises jure mane ami jokkani video banebo, kingba ek jagat shooting ot jebong. Amar kingba amar song somajje lab pele, amattun hi proshno goro? Mane tumi siyen hitte goro, tomar bobissot nei. Mane hoi je eto tenga poije horoj goro, camera je eto 20,000, 30,000, 45,000 tenga di camera hini hone, mane se tenga borbad lago. Tomar mane sedokke amar proshno. Siyen gore, guribak, bekkune guribak. Mane siyen tui mane jara sadon, tara ekka siyen ekka bangi di diya. Accha, mui bangi dongor siyen da. Te mui bekkunore hobar sembe olode ama Changma jador jara jara video bo sadon, jara jara young generation-or posa agon, bekkunore hombe olode YouTube-ot bobissot age. But iyot ikko olode tor logic ebong tor buja poribo. Logic olode ei, tumi olode mone gor tore hong ba bekkunore hongor, tumi jara jara video bo sor, video bo banebar age, jemon mui olode marketing-o sagori hintu balok bojor gocchong. Marketing-o sagori mane prai 5-6 bojor gocchong, senotte mui iyeni hiju jinis hobor pang. Ei video uggo banebar age ba ekkan mone gor product baneyoj, bucchoj, ba pinon hadi baneyoj, ba pinon hadi banenei, ikkunu do mone gor pinon hadi hinibar moto tor iye tha poribo. Customer tha no poribo. Customer tha poribo. Client do tha poribo, customer. Ta tumi je video gun baneba, se video gun customer un honna, siyen sina poribo. Siyen sina poribo. Thik age? Jemon beshirbhag mane ama Changma une dega jai de tara gaan banan ar short film, funny video banan. Thik age? Short film, funny video banebatte jene je bana Changmagun target gurinei, Changmagunore target gurinei video gun banan. Bujjoj? Te tui Changma community total world-o bidire hudukkun agon? Noi 10 lakh, noi 15 lakh o duri. Te 15 lakh bekkune do ar internet bebohar no goron, bekkune do ar YouTube no saon. Bekkune do YouTube siyen. Te mui hobatte sembe olode YouTube-ot olode, to YouTube-ot ham guribatte jene je bobissottan olode enikken, future-an agede edikken, tor nirdisto uggo je community-r manuj bej, se manuchunore nineni target nineni tor video un bana poribo. Hoi Bangladi bana poribo, noi Chinadi bana poribo, noi Ingrejidi bana poribo, noi Hindidi bana poribo. Hette bilinei video bo sikkuri bana poribo, karon tarar olode manujjon bej. Bujjoj? Total world community bidire jemon amar Bangladeshot je 20 koti, iye, 20 koti nahi hoi koti bele tarar manuj hon. Bana Bangladesho bidire manuj Bangla hoda bujon de. Se loge do amiyo agi. No bujoi, se loge Kolkatat bujon Bangla hoda. Kolkatat bujon. Mui ekkan proshno olode, siyot olode jekke iye ekkan question olode siyot ekkana more manye bej bhag proshno goron. Tui Changma onei Bangladi hitte video banaj more honde. Mui video un banange senotte. Mui Changmadi hosto gurinei ekko technology related video banelung, edare sige dilung, ei laptop-o jinissan ingiri gora pore, ekken guri gora pore. Te Changma hoi jone jebak mo video bo? Oi do. He? Oi do. Thik age? Te ikkunu senotte olode tor video un bana poribo de Bangladi, Hindidi, Chinadi, Ingrejidi. Je community-r manuj bej agon, jigun bej internet bebohar goron, se manujore nineni olode tui judi video un banele viral obak, subscriber obak, te toma Changma channel unot hitte subscriber no baron para? Ei senotte no baron. Subscribe. Bana Changma une subscribe goron de. Ar ama Changma une ek dagi join ole Gmail hingiri huli, hingiri subscribe gore hobor no pan. Ado. Bujjoj? Tar mane ei noi je tumi Changma content an sari diba, siyeno pasapasi aro ekka ini guriba de ai. Tobe tui siyeno more ekka mone hotte. Jemon ami YouTube suru gocche de sokke ami je tui ei do ele. Mane tolo ami beshirbhag je bej farak no elong, mane 1.5 maj sokke farak gocche de. Jemon tui ikke mane 40,000 above, mui ejo iye 2,000 tole agon, 2,000 tole agon. Te ejon tole de jai hok, to hoda hojole gom lagilo mottun. Te ikke olode proshno olode mane YouTube-ot je ham goraj, ham goroj ba tui YouTube-o pijone mane bej somoy pelaj, ba YouTube-ot ninei tui bajor ikke, mane hi bolte gele mane 1 tenga ok, 2 tenga ok, YouTube-ottun 1 tenga 2 tenga ole por. Mane sen judi ekka viewers-unore hode, mane hoi babotturi tenga hama jai YouTube-ottun? Accha, YouTube-ottun. YouTube-ottun tor basically tenga income guribatte jene je AdSense-e je tengabo de. Google-e, mane YouTube-e nijosso tarar ekko AdSense name ekko option age, bujjoj? Siyottun tenga income guribatte jene je tarar olode 10,000, ei 10,000, ei 4,000 ghonta watch time, 4,000 ghonta watch time, loge olode tor 1,000 subscriber lage, bujjoj? Hintu sibe olode tor video gun viral o puribo. Video gun jokke viral obak, sekke view jokke bej obak, se ugure te tore AdSense-e tenga dede. Mui obode Bangla tenga ijeb gurile tor 50,000 tengar moto piyonge. 50,000 tenga Bangla tenga. Bangla. Ei 1.5 bojore. YouTube gorongor duri. Mui AdSense-ottun temon income guri. Ei ek nombor income sibe, bujjoj? Te di nombor, besibak sibere target ditte. Manuchchune do besibak sibere target don. AdSense-ore, ami do AdSense-ore target di. Mui AdSense-ore target no dong. Sibe olode bulo income, mui sibe judi thedung mui bado hei no pelung. Ubotte pelung. Te ditiyo jibe age, mane second ji oyebo tomare hom ba bekkunore hom Changma jador lai, sibe olode tor sponsorship. Ei je mui goribo pinnong eno, ei goribo olode Gearbest-ottun don de. Gearbest. Gearbest ikko China-r ikko olode, mane review gocche de, review gocchonge de. Te se loge ekkan action camera don, arekkan olode tor iye don aro. Ei tor charger ikko don, bujjoj? Singiri sponsor loi paribi, bujjoj? Tui je video, tui je related olode video banebe, se related olode company une tore olode gai gai offer guribak. Jokke to video gun dol obak, manje olode nitto sebak, to video gun jokke viral guri paribi, sekke olode tore gai gai sponsor dibak. Mane tor ui TV-t bo ad don na de hocche. Ei dik sidik guri tore ad dibak, bele holona, Himun Changma, tore mui olode to video bo agedi olode ama ei ad-tan lagei dibi, te ami tore edok tenga dibo. Edok tenga. Ba hudukkun charge amattun, sik guri proshno guri, tomattun olode mane bijer guribakke. Bijer guri. Bujjo? Proshno, proshno, mane bijer guribakke. Mane sukti guribakke. Sukti guribakke. Sekke tomattun dor hoja hoji guri paribi. Mane iya, dor dam guri paribi tarallo. Mane more edukkun de poribo, te tara obakke ami sidukkun di no parim. Mane hingiri dor dam guri ar ekko middle stall-ot jene je toma iye bo jene je okke olode tenga bo gai gai iye guri pariba. Te sibe olode ditiyo income. Te loge, se loge olode tui, jemon tumi olode gaan bano. Bujjoj, mui tomare ekkan hong. Gaan banebatte jene je professional bhabe tumi jokke gaan baneba, sekke olode tumi tomar ekko website dar guri pariba. Bujjoj, ama Changma unor hintu ugguyo hintu gano website nei, bujjoj. Te gano website-ot do hintu mane siyot olode AdSense no dibak tomare, hintu onno third party bibinno aro AdSense-o dokke aro iye agon. Company. Company agon, sigune tomare ad dibak. Thik age? Sinanye channel judi tumi, sinanye website judi tumi mane banei paro. Bujjoj? Dejor lai ba jador lai upogar obo. Te loge olode tumi se website-ottun hiju tenga income guri pariba. Hiju ayo obo, mane Changma jador mane iyegani do. Bises guri jara bidesot agon, tara do ei gan, mane idu je ganun banadon, siganun do bidesot no padon. Mane ta website-or maddhome. Mane website-or maddhome pebak ba, tara judi bile thik age? Tui do bele hoyek bojoro amolo se ganun tui siyot olode songgroho guri rai paribi, mane siyot collection guri rai paribi. No bujoj? Te aro olode tumi jokke olode mane ei line-ot theba, mane aste aste, aste aste guri tumi olode hobor peba sekkene. Te aro tomare hingiri bele sponsor dibak, pholona dagi ekko bele video banebak, othoba ekko olode tor iye, jemon tumi ole media production-o somare jehetu ser nombor ubai, ubo ibo degei dimmi. Jemon tumi jodi dole dale video banei jano, ek dagi hobakke bor bor NGO songstha othoba bor bor manuchchune hobakke ama ekko documentary video ekko banei do. Bele pholona jagat emon ekkan iye age, jemon ama idu, tomar idu Luri unor hiyong age. E Changma uno adi dhormoan hintu Luri. Luri. Ek dagi hobor no banebo. Oi. Bujjoj? Te ei ek mui bele ba pholona ekko bor manje olode Luri uno hudu hudu agon, siyenor olode ekko video banei do more. Bujjoj? Te sekke olode video jokke banebatte sibe ekko documentary video hoide ai. Se olode, se anni documentary video banei di parle sekke hiju tenga peba. Aro balok, balok dokke olode income age. No bujila? Te ekkan loge ekkan somporko age, jokke ei line-ot dole dale professional bhabe ebak manuchchune ai, sekke gai gai hobor pebak tara. Ami je video banebong, e banong, mane aro ekkan olode begor olode proshno, mane ami jara bises guri Changma content ninei ham guri, ami olode sukke de mane ek gan, ditiyo olode funny, titiyoto natok. Mane aro jara jara iye mane senotte pijedi senotte hoi babotte video banebar YouTube-ot hon babotte video banene mane tenga income hoi pare. Tenga income guri pare. Accha, siyen olode mui AdSense-o bujei dong tore. Jemon mui ek dokken guri video banang. Technology related video, but mo olode online-o tenga income-o video. Bujjoj? Mui olode singiri tenga hamang. Ek dokken siyen. Ditiyo, second way, siyen olode, hombe olode tor, ei bises guri olode AdSense-or income-o, YouTube-or je official bhabe je income-o age, sibe olode USA, Canada ba Western country-re olode target gurinei olode muloto tui jodi video gun banei paros, Ingreji content, Ingreji video. English. English video ai. Te jara jara amar jemon besir bhag dega jai de India manuchchune mane fluent bhabe ba ekkore tara dole Ingreji hoi paron. Te tara jodi Ingrejidi jodi video banele, dega gelo mane baire dejottun sekke san. Baire dejottun sekke san. Baire dejottun sele advertise-ani dam bej oi. Advertise-ani dam bej. Idu Bangladesh ba tui Sri Lanka ho, India ho, ba Nepal ho, Bhutan ho, ei dejchanittun mane jodi video gun sele ad-tani jeni degan, sini olode hom tenga ad, mane hom income oi. Sosta de. Sosta tenga, sosta de ai. Mane value hom be ai. Te jodi baire dejore target gurinei video gun banele, sekke olode mane iye or. Arekkan olode tui hoda batta sara yo video banei paribi. Bele siyen hikken gurinei. Ui tor iye agede, ei bibinno bajarottun bajarottun khelna ani anai, tui judi gurore ragan debu, se babotte judi tui bana video gun banai, ek dagi olode video guribak, tui olode siyen mane lare dibi gariyan, te bole pudullo sot borebe, mane gurogunore baby toy ai. Baby toy ai. Baby toy ninei judi tui video bana siyo paribi. Aro olode life hacks age. Life hacks bolte olode ei mone gor condom. Condom do nang sunjon parapang. Jodio mind no bujjo bekkune. Condom dinedi olode balokkani jinis guri pare. Jemon condomo bidire judi mui ikko judi mone gor da, ibe judi borang, ibe judi totally no bijibo ar sekke. Mane ei dhoronor life hacks or bodol dinedi hi gora jai, condom dinedi hi honokke hoi babotte olode tor mane iye jinis mane guruttopurno ham guri pare, mane important ham guri pare, se jinissani degebe. Ba pada sandal loi hi hi guri pare, ba ekko holom boi hi hi guri pare, se jinissani tui guri ghor boide judi mane degaj, sound sara gurinei ai. Mane YouTube guribatte jende tor bele hoda hobo poribo emon noi. Hoda hona sara tui video banei paribi. No bujoj? Tar pore YouTube-ot jiduk, ibe olode social community, iyot guroyo olode video san, tar por olode gabucche manye san, buro manye san, tar por de olode ekkore mane bor biye gom manye san, harap manye san. Te iyot olode mone gor harap video di no paribi, ja dibi, manjor upokar oi para, se video gun banebe, jate se video bo sei sai manye upokar pan para. To sanye video banebatte hi hi gora poribo? Sanye video banebatte jene je, mo sanye video banebatte jene je bana ekkan mobile ole obo. Bele hette obole obo, YouTube suru guribatte jene je, ei start guribatte jene, YouTube start guribatte jene, bana ekkan mobile loiyo pare. Bujjoj? Ette bilinei mobile-ot do balokkani function age. Mobile-ot, jemon Google Play Store-ot jene je mui jodi screen recorder search gorong, ba mobile-anot hi gorongor no gorongor bekkani mui recording guri parim. Bujjoj? Te sigun olode se video gun mui jodi Google Play Store hon software bo ham, Imo software bo ham hidikken, WhatsApp o software bo ham hidikken, ba se bor bor software jigun jonopriyo, jigun mane iye software iyun, mane popular software iyun. Se software unun mui review judi dong, ei software bo haman ei anni, ei software bo ikken gora jai. Se video un guri arayo mui olode YouTube-ot di parim. No bujoj? Ek dagi bana singiri guri arayo 4-5 lakh olode subscriber baneyon. Maje olode 300 dollar, 400 dollar, 500 dollar o haman. Onege jara bana mobile, bana mobile hissu nei tarar bana. Bana mobile an do goronde. Mobile loi suru guri paribak. Bana monan tha poribo de bana. Jai hoga bujilung, mane YouTube suru, YouTube guribatte olode, YouTube pisone thabatte olode, ajol olode brain-o hada poribo. Brain-o hada poribo, sojjo dojjo lagibo, lagi tha poribo. Mane YouTube-ot dojjo ano lagibo, sojjo ano lagibo. Mot hoda da, ekkan hoda hom be bekkunore. YouTube suru guri, YouTube mane tara guribatte sele, YouTube-o frame-ot pora poribo de. Mane YouTube-ore hojpa poribo de. YouTube-ore hojpa poribo. Te ami jemon mile uno, mile frame-ot puri noi, mile uno mane mile hojpanat puri. Siyen bad dinedi morottunore hom be, tara olode bekkune olode jara young generation ama Changma iye agon. Tara mane YouTube-o frame-ot porottok. Te olode YouTube-ot olode iye mon bujibo de tara. YouTube-or frame-ot pora poribo. Tar pore te YouTube-or success oi poribo. Sekke de. Sekke de mone gor. Mo dokke. Mui do ban no hene lagi thange. Mui ek dokke manuj oye. Sajendi je amar je video bo sadon, viewer jara agon, bek kichu do bekkani share guri dile, mane YouTube-ot ekjon success obatte hi hi gora pore, hi bisoy ninei ham gora poribo, hi guri ham gorile mane ekjon success YouTuber owa jai, se bekkun do bangi dile, dege dile. Te video bo sajendi, mane dorsokkunore jara jara sadon, tarare jodi hiju ekkan diyen hoda hoi didi. Accha. YouTube-or somporne, mane jara olode amar bobissote mane sedokke mane hoda batta no mile, YouTube ninei hi ham goro, hi balet nei tomar, ei bobissot nei, tarare ekka mane siyen bujei didi ai. Te siyeni do bek hoda, sej hoda olode ni, ene do je hodani hoye, siyeni do bekkani ene utte bilini mone gorong video bot. Te tar poreyo, te se poreyo judi aro hoda thai, te mui hombe olode, jattun jattun mone hoi YouTube-ot ham guribatte, te tarare hombe olode songmo hadinei mobile an doi internet connection thele tara olode mane lagi thadok. Jemon, ek dagi dega olode ei ette bilinei mobile dineyo balokkani guri pare kuno dinot. Mobile-ot dol dol software pai. Bujoj? KineMaster, tarpor video editing guribar lai ole, ei je tui judi Google Play Store-ot jei judi search goroj je video editing software, sagor video editing software pai de. Se video editing software-un olode mane edit guri pare dole dale video gun, bujjoj? Te ei se ekken gurinei tara judi suru gottok, ar bises gurinei olode tara age olode YouTube-bo siga puribo, YouTube-bo hi karone tara video bo olode viral guribak, viral gore video bo. 24 ghonta bidire olode views ana puribo. 24 ghonta, within 24 hours. Jodok paroj to video bo banei banai, se bidire olode tor olode iye guri puribo. Ar olode thumbnail banana siga puribo. Tui onek somoy balo, ek dagi olode video digibede olode ei thumbnail ani dol dol sehera ani noi. Jokke click guribe oi digibede olode onno kichu sehera ba onno video bo dega jai. Te thumbnail o dol onar karone, mane iye onar karoneyo tor olode mane video gun aro mane views ejon. Views. Thik age? Te ikko olode mui homme olode YouTube-ot future age, jara jara somoy nosto gotton ba amar olode jara next generation bhei obak ba po obak nahi tara olode amar ba amar iye ek boyocche obong sigunore hombe jara jara somoy nosto gotton. Time waste no gurinei olode tara YouTube-ot ettok ba tara sadok ki YouTube-ot hinenke guri ham gora jai. Te YouTube-ot olode future obossoi hombe olode age, hintu lagi tha puribo. Lagi tha puribo. Jokke success obe, success ole sekke olode tui hobe de, mane tui nijei jemon mui hok, mui oi je idukkun subscriber oyon de, mui oi hon no pang hokke hokke oi jeyonnoi. Mane ham gotte gotte icche ekko ham gotte hille ham gotte gotte, mane ekko olode prai 42 plus olode subscriber oyon. 42 plus. 42,000 plus ai. 42K plus subscriber oyon. Te judi aro judi hono somossa thei thai, mui do ene Bangladi video un banang, ama Changma judi hono jone mottun bijer guribar san, ei video bo toledi olode mo channel o link o peba, te siyot jeinei je tumi bijer guri paribagoi. Te ar bijer do ar hiju hobar nei ar. Jara dej bidejot jara ei video bo sor, jara mane, hi hom amar adame adame ei video bo mane tumi download guri garai, tumi ekkana tomar jara jara olode mane begar gurinei agon posa, sigunore olode tumi ei video bo share guri diba. Jara tara ettok din olode ikkunu olode mane iye oi jiyegoi. Mane ami ikkunu olode amar jemon ikkunu, amar ikkunu hono iye nei ar. Jaro sidikke nei ar, jum habi ar. Te de olode ekko bujobino nei ar sidikke bej gurinei. Sagori gore na? Sagori guribatte jene je indi gujde pore, tenga lage. Tenga lage. Te ekko manuchun hi guribak? Ekkana mane oye degonge, siyan olode online-ot ettok, online-ot tenga income gora jai. Bana bele YouTube age siyan noi. Online-ot balok babotte tenga income guri pare. To jatto bekkune, jattore olode mane tani tuli nejeballai olode amar olode ei tenga poije dorkar age. No bujoj? Tenga poije no thele ikko jat honodin unnoto oi no paribo, develop oi no pare ikko jat. Gurutto no don. Gurutto no don. No bujile da? Jemon ikko, ei senotte olode mui hobatte sembe olode tara ettok, ibe sadokki, sagi sadokki age. Sadok. Parok, parodok no parodok sen iye hoda. Ontoto 1000 manye judi sagi selagi, ontoto sottuni 10 jono hi success no obak. Success no obak. Obossoi obak. Obak. Te ama bamma, ei amar jigun bamma obak, sigunore bekkunore hombe olode sagori badeyo olode balokkani jinis age. Mane income guribatte jene je toma posagunore bana sagori pijone mane tumi bana pressure no diba tarare. Joto mone gor olode jemon amare ho, mui patte olode sagori gocchong. Patte olode sagori gocchong olode mui garments-o sagori pojjonto gocchong oi mui. 5000 tikke sagori, 4000 tikke sagori, sittun duri gorongotte, gorongotte, gorongotte sagori. Last month mor income olode sibekka hoi dong, tara huji on para. Mor last month income olode 70,000 tenga, da. Huji on para tumi bekkune. Jai hok, senotte bohut, bohut dhonnobad. Na bele sibe olode, eto tenga ai guri ore ek majo. Te bekkun olode mo torobottun olode bekkunore juju, te gom theba bekkun, ar amar laiyo ekkana mane iye guriba, mane ashirbad je borjone sadon tara olode ashirbad guriba, te ama somajje sele olode tarare amar ekkana hojpana diba de ai. Te jara jara olode Sujoy, ama Sujoy Entertainment channel ekkana subscribe guri diba. Tarar olode subscriber hub hom agon. Tara subscriber ekkana bej ole mane tara ekka ham gotte ekkana mane monan ekkana huji obo. Te mo channel-o ekkana guri eccho parile de. Jai hok, video description-ot ta channel-o Himon da channel-o link-an de obo. Tar siyottun olode judi ta channel-o judi guri se jai judi gom lage de, video judi gol lage de, obossoi ta channel-o ekka subscribe guri diba. Ar jehetu amar Changma jat, Changma jat bhei bhei, bekkune mile uje je. Se muiyo honge ai siyen de. Te thik age, tale bekkun gom diyo. Ecche te turot. Bamma belok. Bekkunore juju janer. Juju.